Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 8 tarík Ogost 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Aikkab raijjot hána hái nofári bic hái morer manúic ól. Kessú Mogor midiyar forisito. Iyáre seré maijjé bóli hoi elan Mog bagir. Arkan raijjot asé dé Rohingyar perecani, Mog bagi ar hókumotor zulum. Militerir andáre ham goijjíl dé zimmadar uggúar moot. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Aikkab cóoror máze decítta manúic ókkole hána fina hái nofaredde yíanolla bóliyore ehónor thaimor máze bic hái manúic ókkol nizorgá nize mori zargói dé yíanore Aikkab cóorottún becá-becí perecanir sáte elan ókkol gorí aiyér diyó asé. Aikkab cóoror manúic ókkol sódoriyó gorí nofarer, kulor rasta, fanir rasta ókkol bondó dé yíanolla dó militerir torofóttun decítta ókkolore gíri raikké dé yíanolla bóliyore ehónor thaimor máze decítta ókkol hána fina háite becá tokolifor sámna gorí aá foredde yíanolla bóli decítta ókkol din din bic hái mori zargói dé yíanore Aikkab cóorottún perecanir sáte elan gorí aiyér diyó asé. Ehónor thaimor máze Aikkab cóorot asé dé decítta manúic ókkolottún lorasora goitté becá mockil dé yíanoddó ek zagattún ar zagat zai nofarer. Thiañ asé dé ítara hái farer, thiañ nái dé ítara bic hái morer hoiyóre yó perecanir sáte elan goijjé. Yían óiye dé Saithui riport. Arkan raijjot Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole zulum gorédde óile sairgúa Mogor midiyattún honó torof loi lekí aiyé dé nái. Éçe bútore uggúar nam óiye dé Nirinzara Midiya, ar uggúar nam óiye dé Arkan Be News, ar uggúar nam óiye dé DMG Midiya, ar uggúa óiye dé Western News, aró oinno oinno Mogor midiya ókkol asé. Íinottún honó torof loi Rohingyare zulum gorédde óile lekíyore aiyé dé nái. Mog bagir andáre lekí aiyé dé asé dé Arkan raijjo Butidong elahar Hoiya Sirir máze edún Rohingya ókkolore Mog bagir torofóttun cóhid gorí félaiyé dé iínor babote e Mogor midiya iínottún lekíyore aiccé dé nái. Rohingyar uore naforoti ókkol din din lekí aiyé dé asé dé. E hótalla bóli zedún Rohingya musolman ókkol asó, onora buzíba dé iín Mogor midiya. Boóut maincé súal goré dé yíanolla bóliyore aziya onorár muúntun elan gorá giyé dé. Yían óiye dé social media report. Arkan raijjot nizor hókolla, nizor azadilla bóliyore lamba thaim foijjonto ham gorí aiyédde ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Ali Yakinor uore Mog bagi ókkole din din elzam ókkol diyóre aiyédde yó asé. Bangladecór címattún Arkanor máze góledde ARSA húdunore Mog bagir torofóttun hámla goijjé dé éçe ARSA duizonor moot óiyoré ekzon ziañta hátiyar só dóijje én hoiyóre Mogor dhaáiyottún hóbor ókkol nelaiyóre aiyédde yó asé. Jular 27 taríkor hálotor máze Mondu cóoror Midhain fara zennán asé yíanor atrafot máze ARSA ókkol góille dé thaimor máze ARSAr gáñthi ekkanor máze Mog bagir torofóttun hámla goijjé dé éçe ARSAr moot dó ziañta ekzon dóijje én hoiyóre Mogor dhaáiyor torofóttun lekí aiyédde yó asé. Ehónor thaimor máze Arkan raijjor máze Rohingyar hátiyari dhaái ókkol asé dé ítarar uore din din Mogor dhaái ókkole elzam ókkol diyóre aiyédde yó asé. Ar dhákottún ARSA, ARSU, ARA re becá-becí dhoradde yó asé. Yían óiye dé Nirinzara riport. Arkan raijjot asé dé háñtarouwan cóoror máze 14wán foijjonto Mog bagiye cóororé kobza gorí raikké dé éçe asé dé Rohingyar uore Mog bagir torofóttun becá-becí zulum ókkol gorí aiyédde asé. Tinnán cóor baki asé dé éçe militerir torofóttuno Rohingya musolmanor uore zulum ókkol gorí aiyédde yíanoré Arkanor riport mozin zana giyé. Ek dhákottún Mog bagiye zulum gorér, ar dhákottún Bormar hókumotor torofóttun zulum ókkol gorí aiyédde yíanolla bóliyore Rohingya ókkol zanoré basaité becá mockilor sámna gorí aá foredde yíanoré Arkanottún becá-becí perecanir sáte ARC Rohingya midiyar máze. report diyóre aiccé lamba thaim foijjonto Bormar hókumotor torfóttun Rohingya Musolmanor uore koum hótom karwai jenosaid gorí baade ehónor thaimor máze Mogor dhaáiyor torfóttuno koum hótom karwai jenosaid ókkol goríyore aiyédde asé. Bormar hókumotor torfóttuno asé dé Rohingyar uore ódode perecani ókkol diyóre aiyédde yíanor report ókkol faa zadde yó asé. Aikkaf cóorot asé dé Rohingya Musolmanor uore Bormar hókumotor torfóttun becá-becí ocánti ókkol diyóre aiyédde yíanottú ehónor thaimor máze Arkanot asé dé Rohingyar hálot becá-becí muckil. Yían óiye dé Arkan State report. Februarir 1 tarík 2021 máze militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun ana tín gorí baade militari hókumotor torfóttun toita zimmadar hísafe baccíl dé U Min Swe hoóde yíaggúa Ogostor 7 taríkor bínna 8:30 baijjé dé thaimor máze moot óiye dé yíanoré militari hóbor ókkolóttun lekí aiyédde yó asé. U Min Swe hoóde íba Yengumor General Hospitalor máze moot óiye dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanottú U Min Swe hoóde yíaggúa militari zimmadar Min Aung Hlaingor andáre 2021 lóti ham gorí aiyédde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanottú 2023 lótiyóre U Min Swe hoóde ibáttun becá-becí biyaramor mukabela goríyore 2024 máze Singapur foijjonto Bormar hospitalor máze dabe goijjé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanottú 24 tarík Julai 2025 hálotor máze Yengumor hospitalor máze elaj dellóti ehónor thaimor máze moot óiye dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. U Min Swe hoóde eggúa lamba thaim foijjonto hókumotor andáre ham gorí aiyédde eggúa zimmadar dé yíanoré elan gorí aiccé dé yíanottú NLD thaimor máze yó zimmadari adai goijjé dé yíanottú ehónor thaimot militarir andáre zimmadari adai gorí aiyédde thaimor máze kensar biyaram loi dó aró oinno oinno biyaram loi moot óiye dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Western News report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.